パワーポイントお願いします。はい。はい、まずいきなり謎のスクリーンショットとともに PvP アップデートと出ております。So a very curious screenshot here, but we will be discussing about the PvP update. では順を追ってちょっと説明していきますね。はい、お願いします。まず PvP アップデートですが、新たな少人数 PvP クリスタルコンフリクトというものを、6.1 で、オープンします。So just going in order here, we are going to be implementing a new small-scale PvP content called Crystal Conflict as of patch 6.1. これ結構議論してですね、6.05 からやっていこうかという話もしてたんですけど、まあ霊式とはどうしても人が集まらなくて、結構勝負だと思ってるので、しっかりバランス調整さらにやって、6.1 から、開ける予定で今進めてます。はい。There was a lot of debate behind the new PvP or the update that we're going to make, whether it's going to be aligned with the launch of the expansion pack 6.0. But we also were concerned about timing-wise, if it's at the same time as Savage Raids opening up, it does build a little conflict. And so we don't see as many people gathering to PvP content. And so it was like a battle of sorts. So we decided that it would be best to take our time to make sure the balance is well adjusted and implement it at the first major patch, which is 6.1. で、それに合わせてですね、新しい報酬システム、PvP に関わる新しい報酬システムを導入します。And then at the same time, we will be implementing a new reward system as well. でまずじゃあその新しい PvP のクリスタルコンフリクトっていうものが、まあ、どんなコンセプトなのかっていうのをお伝えしていこうと思います。はい、お願いします。First, we'd like to cover what the concept of this new PvP crystal conflict is all about. 今回は、少人数、なんと5対5という、ライトパーティーでもフルパーティーでもない、5対5という PvP コンテンツになってます。So this PvP is done with 5 versus 5 members. It's neither a large nor a full party, but this content will be done with 5 versus 5. で続いてやっぱりシンプルなルールでやっぱ短時間気軽に遊べるっていうところがやっぱりファイナルファンタジー14のプレイヤー層に合ってるっていう風に考えてるので、ルールはできるだけシンプルで、まあやっぱり短い時間で勝負がつくというところを目指してます。So it says here, low pressure with simple rules and short matches. So we felt that our players, Final Fantasy XIV players in general, tend to fit or short content with simple rules, content that can be handled in a short amount of time seems to mesh very well with our players on Final Fantasy XIV. So that's why we thought it would be good to have something that is very simple in terms of rules, low pressure, something that can be enjoyed in short bursts. でやっぱりその少人数でも、人数が減れば減るほどプレッシャーが強くて辛いよってあると思うんですけど、まあその要因ってやっぱりロールがあることだと思ってるので、今回ロールっていう概念がないです。ロールアクションも撤廃します。And with content that is taken on with a smaller group of people, a lot of times there's that sort of pressure of needing to perform, and I think the reason behind that is because we have specific roles that are required in your party. So I think that was one of the reasons why we decided that for this PvP, we were going to do away with that sort of role restriction. ということはどうなるかというとですね、各ジョブもう専用の PvP ジョブになると思ってください。でジョブ別にアドレナリンラッシュも別々のものを実装します。And so what that means is that basically you'll be going into this PvP content as like that
content-specific job, so to speak. The adrenaline rush is going to be assigned differently as well. でなので、うん全ジョブにセルフヒール要素っていうのはあるので、もうなんかヒーラーの負担が重くてヒーラーやりたくなくてマッチングしないみたいなのはもうなくしていきます。なるほど。はい。So that includes having an ability to heal yourself for all of the jobs. So that mitigates that sort of pressure healer jobs would have when they're queuing up, and hopefully it'll prevent situations where healers feel too much pressure that they have to perform and kind of become very reluctant to sign up for these. 例えば、はいこう竜騎士は言うてもやっぱジャンプがないと竜騎士っぽくないよねっていうのはあると思うので、何かしらジャンプ要素はもちろん竜騎士にはつけるんですけど、もう PvE とはもう完全に分離。別物。リソースの流用っていうのはあります。エフェクトとかはありますけど、もう完全に別のものにしてます。But that being said, of course, say, for example, like dragoons are known for their jump attacks. So it would be kind of weird if we did away with their signature jump move. So there will be a PvP action that kind of is reminiscent of that, but it will be separate or different from the PvE like general content. We may repurpose some of the resources like visual effects and whatnot, but it will be different from the standard moves in the PvE. なので完全に新しい遊びになると、ジョブは使ってますけど、完全に新しいゲームになると思っていただければいいです。はい。So I think it's safe to assume that this would be an entirely new gameplay experience. We still use the concept of jobs, but I think it's safe to assume it is quite different. Like it's going to be a completely new experience. 各ジョブがどんな感じでアクションするのかは、またその直前に実機使ってこんな感じになりましたよっていうのはお見せしていこうと思うので、まずはコンセプトとしてそういうものだと理解しておいてください。And of course, when the time gets closer, we will take the time to show you how each of these different jobs will function in this mode and some of the actions that are involved using actual gameplay. But I did want to go over the concept with you at this time. で続いて概要に入りますが、まず5対5のチーム戦になります。So going into the overview, again, it is a 5 versus 5 team competition. で、各チームはですね、ロールの縛りはなし、ただしジョブかぶりもなしっていう5つの異なるジョブで、1チーム作っていただいて、もちろんマッチングするんで、はい。And of course, each team formed of 5 different jobs with no role restrictions, and then you'd be queuing in. で、当然ですが、カジュアルマッチ、ランクマッチ、カスタムマッチの3種類を用意します。And then, of course, you have our casual, ranked, and custom matches available. そしてですね、なるべく当然実力の近いプレイヤー同士マッチングするように、していきます。And naturally, it will be skill-based matchmaking. はい。では、基本ルールの方をちょっとスクリーンショットを使いつつ、ご説明していこうと思います。お願いします。Next up is the basic rules, and we're going to be using that screenshot from earlier to explain this. まず基本ルールなんですけど、バトルのマップ中央に中立のオブジェクトっていうのがあります。So the basic rules, as you can see, there is an object or your objective in the center of the field. タクティカルクリスタルって呼んでるオブジェクトが中央にあるので、基本的にはこれを、巡ってバトルをして、相手の、出撃地点までこう、移動させていきます。So this object or tactical crystal is what you are going to be, what your objective is going to be. There will be battles that you will be fighting so that you move this crystal to the other team's base.
そして最終的に相手の、ゴールまで押し込むと、押し込んだチームが勝つという内容になっております。So once the objective or the crystal has been pushed into the opposing team's base, whomever pushed it into there will be the winner. まあ他の対戦 PvP 系で、まあ、よくあるルールだなっていうコメントを見ますけど、まあ、まさにそうです。まあもうキルを取ってそれによってポイントっていうのがやっぱりちょっと14プレイヤーにはそうなんていうのガチすぎて、なので今回はルール自体はその中立オブジェクトを相手側の陣地へ押し込めば勝敗が決まるっていう形のルールにしてあります。なるほど。はい。Of course, with some of the different PvP content, some of the rules were very complicated, and so with this crystal conflict, we made it so that it's much more simplified, where you have this sort of central object that both teams will try to be pushing into each of their opponent's field. で、まあマップも複数用意してあるので、ちょっとそのマップも、スクリーンショットでご覧いただきましょう。And we do have some screenshots of other maps, and so we're going to take a look at some of those in screenshots. さっきのは非常にシャーレアン感ありましたけど、今回はちょっと自然別っぽいですね。なるほど。 So our initial example showed something very similar to a Charlian setting, but as you can see here, it looks a little bit more like in nature. なんかね、アバラシア雲海っぽいシャーっぽいですね。It feels very much like the Abalathian, like Sea of Clouds area. さらにですね、こんな全然違う。そもそも戦うにしては、周りがやばそうだねみたいなアップもありますね。And here's another one. Seems very dangerous even outside of the actual PvP area. で、まあそのバトル中に単純に、まあそのバトルその押し合いをするだけだと、ハプニングがないので、マップ自体にも結構ギミックがあったりしており、まあそのギミックが発動した時、まあどんな感じなのかっていうのもちょっと用意してあります。And of course, just having this object and you battling it out to push this crystal to the other opponent's side might seem a little bland. So we have certain mechanics or gimmicks that are triggered in some of the fields. This is one of those examples. まあこの爆発に巻き込まれないように、全ての言語でコメントが今一つの単語に集約されていってる気がしますね。Everyone says 爆発が十字だからっていうことじゃないの？Everyone says same thing, even in Japanese or English. I do agree to you guys. Is it perhaps because of this explosion is in a cross shape? 私がかつてゲーム業界に入った頃、ハドソンという会社に在籍してボンバーマンシリーズの開発をしてたことは一切関係ございません。関係ございません。はい。This has nothing to do with my history of when I first joined the gaming industry, being a part of the Hudson team and working on the Bomberman series. No, sure does not. いやいや、爆発が十字爆発するのはあるでしょ、いろいろ。エヴァンゲリオンも十字爆発するでしょ。I mean, this is not the only situation where you will see a cross-shaped explosion. Look at Evangelion. They have explosions like that, right? That's very true. いやいや、というまあいろんなマップギミックもあったりしております。はい。はい。But all of that aside, again, there are certain triggers that happen, traps that you may see on some of these maps. 空中、エヴァは空中に十字だろうって、これだって絵的に見たらね、上を北とみなせば上に向かって十字爆発じゃないですか。もういいです。もういいや、ごめんなさい。Sorry, we're pursuing some of the comments a little too far there.
まあ、というわけで、まあ、こんなさまざまなマップを使いながらギミックもありますよというご紹介でした。So just mentioning that there are various maps available, and then some of them have different gimmicks or mechanics that activate. さあ、では報酬じゃあどうなっていくのっていうところでですね、報酬の説明をちょっとしていこうかなと思います。お願いします。まず、ごめんな Like さい。 to はい。 explain about we'd like to explain the rewards system. まずクリスタルコンフリクトに関する報酬なんですけど、今やってるフィーストと同じようにシーズン報酬っていうのはあります。はい。で、どうぞ一回いいですよ。Sorry. So with Crystal Conflict, of course, just like we do with the Feast, we do have season rewards. はい、ごめんなさい。で、ランキングに関わる順位報酬っていうのと、それから、続きも出してシーズンに関わるその階級、ランクを上げて、階級を上げていって、はい、まあ上手い人だとランク上がっていく、そういった階級報酬っていうのもあります。ただこれらは称号とかアチーブメント、名誉に関わるものに、統一していきます。なるほど。So of course, we also have our ranking rewards. We have the different place ranking rewards as well as the tier ranking rewards. So as you progress through these sort of tiers, you will sort of go up the ranks, and then you'll be receiving these rewards. But that being said, these will be rewarded with titles and achievements and other accolades. でこれはあくまでクリスタルコンフリクトとしての、はい、報酬なんですけど、PvP 全体に関わる報酬システムを今回ガラッと変えてます。はい、でそれをちょっと次ご説明しますね。はい。Okay, and so this was just an explanation of Crystal Conflict specifically. Next, we'd like to cover the rewards